Изӕр хорз, нӕ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕрибар ӕрцыдысты сӕ куысты бынӕттӕй. Президент Гаглойты Алан йӕ къух бафыста цалдӕр барамындыл. Ирон адӕмы геноцид Хуыцъейы хъӕууон клубы ӕрымысыдысты ирон адӕмы историйы трагикон цаутӕ. Дипломджын специалисттӕ мидхъуыддӕгты министрады хаххыл нӕм Краснодарӕй ӕрыздӕхтысты фондз ӕвзонг лӕппуйы. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынӕттӕ кӕсӕрибар ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон хъахъхъӕнынады сӕргълӕууӕг Андрей Захарченко. Сӕ куысты бынӕттӕй ма сӕрибар ӕрцыдысты газет «Хурзӕрин»-ы сӕйраг редактор Гӕбӕраты Юрий ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы директор Чилӕхсаты Георгий. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ газет «Хурзӕрин»-ы сӕйраг редакторӕй нысан ӕрцыд Дамбегты Алиханы чызг Ирина. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй та нысан ӕрцыд Гӕджиты Русланы фырт Иларион. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ныфс сӕ ис, проблемӕ ӕввахс рӕстӕджы иуварс кӕй ӕрцӕудзӕн. Нӕ республикӕйы хицӕн районтӕ нырма дӕр ӕййафынц доны хъуагдзинад. Уый та иумиагӕй ӕппӕрццагӕй ӕндавы цӕрджыты цардыл. Ахӕм уавӕры сты Гудзабары хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Уыдон сӕ хъаст ракодтой нӕ уацхӕссӕг Губуста Гундайӕн. Гудзабары хъӕуы цӕрджытӕ дзӕвгар рӕстӕг тыхсынц, нуазыны дон сӕм рӕстмӕ кӕй нӕ цӕуы, уый тыххӕй. Уыдон нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕ дон ӕмбырд кӕнын бахъӕуы ӕмбисы хсӕв, науӕд та райсомӕй раджы. Фӕлӕ ацы афонты дӕр алы хатт нӕ фӕцӕуы, ӕмӕ сӕ бахъӕуы дон ӕндӕр ранӕй ласын. Цӕрджытӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ бафӕлвӕрдтой ӕмбӕлон инстанцитӕм сӕ проблемӕйы фӕдыл бахъаст кӕнын. Куыддӕр сӕрд байдыдта, афтӕ нӕм Дулсӕн дӕр ӕрлӕууыдис. Мӕ хирын дыууӕ боны дӕргъы бахъаст кодтам водоканалмӕ. Ма боны ссыдысты, ныддымстой нын нӕ крант ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ дон рос. Сӕрды тӕвды дон иууыл тынгдӕр куы фӕхъӕуы, уӕд цӕрджытӕ цӕмӕ хъуамӕ экономи кӕной дон, кӕнӕ ласгӕ цӕмӕ хъуамӕ кӕной. Ацы фарстӕн дзуапп райсыны нысанӕн мах бахатыдыстӕм Гудзабары хъӕуы администрацимӕ. Ам нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй проблемӕйы аххосаг у доны хӕтӕлтӕ бронӕй кӕй байдзаг сты, уый. Водоканалы кусджытӕ сӕ ссыгъдӕг кодтой, фӕлӕ хъӕуы цӕрджыты иу хаймӕ дон уӕддӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Ацы хъуыддаджы та аххосджын сты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, уымӕн ӕмӕ сӕ иутӕ сӕ цӕхӕрадоны байтыдтытӕ донхӕр кӕнынц нуазыны донӕй. Азылдыстӕм сыхӕгтимӕ, аныхӕстӕ кодтон мӕ сӕхӕрадӕттӕм баиу кӕнынч кранттӕ ӕмӕ адӕмӕн нозынӕн нал фаг кӕнын байдыдта. Ин бахатыдтӕн участковыйтӕм, милицӕмӕ. Мӕ сылвӕдтӕ мӕнӕ тагъд зилджыстӕм, мӕ сӕ фӕдзӕхсджыстӕм иуылдӕр, мӕ кӕй байафӕм, сты уыдон штраф кӕнджыстӕм. Ныр мӕ фӕнды хъӕуы цӕрджытӕм бахатун, мӕ сын зӕгъун, цӕмӕй сӕ сӕхӕрдӕттӕ гыццыл бӕргӕ уыдон дӕр пайда сты, фӕлӕ цӕмӕй адӕмӕн нозыны дон фаг кӕнай. Уый тыххӕй уал иу гыццыл бауызӕт, иу сахат, дыууӕ сахат адӕмон сӕ бактӕ байзаг кӕной нӕ мӕсты, уый кӕд фаг кӕной, уӕд сӕхӕрдӕтты дӕр ид кӕной мӕ сӕмӕй. Мӕн дӕр нӕ фӕнды, адӕм мӕгуыр сты, мӕ сӕ сӕмӕй штрафтӕ кӕной. Донхӕры дон хъӕумӕ цӕуы ардӕм ӕввахс цы канал ис, уырдыгӕй. Уалдзӕджы уый ссыгъдӕг кодтой, цӕмӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ цыдаид, уый тыххӕй нын радзырдта Дыгъуызты Леван. Сӕхӕрдӕтты чи ныссозын байдыдта, уыдон дӕр тӕригъӕд сты, фӕлӕ нӕм ӕрхӕдон ссӕуы, хъӕуы алкӕмӕн дӕр фадат нӕма ус ӕрхӕдон рауайа, тыххӕй ма арасидӕн канал таразинаг сты. Фӕлӕ кӕцыдӕр част пайда кӕны хъӕуӕн усы мӕ уыдон духӕрӕ кӕнынц сӕ сӕхӕрдӕттӕ ӕрхӕдонӕй, фӕлӕ иннӕтӕ та кранды донӕй мӕ адӕмӕн нал фаг кӕнын байдыдта. Ныр цӕрджыты ныфс ис, райсгӕ мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн нуазыны доны цухдзинады фарс скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ дон алкӕмӕн дӕр кӕй фаг кӕндзӕн, уымӕй. Гобозты Агуындӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Иуварс цӕуы дзӕкъултӕ хъӕуы цӕрджыты проблемӕ дӕр. Ам стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн фехӕлдысты фӕндӕгтӕ, фӕлӕ ныр Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхты руаджы цалцӕг цӕуы фӕндаг ӕмӕ фӕрогдӕр уыдзӕн цӕрджыты уавӕр дӕр. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Стыр къӕвдатӕ фӕластой Дзауы районы Дзакъултайы хъӕуы фӕндаг. Фӕндаджы уӕлцъар ӕнӕхъӕнӕй фехӕлд ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ бон нӕ уыд хъӕумӕ ӕдӕрсгӕ цӕуын. Ныр фӕндаг арӕзт цӕуы Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыстытӕ цӕуынц ӕндӕр объектты дӕр. Дзауы поселочы цӕрджытӕн сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзт цӕуы уӕлӕмхас фӕндаг дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ кусгӕ бонты поселочы центры ӕрӕмбырд вӕййы бирӕ машинӕтӕ, уымӕн ӕмӕ ам ис дыууӕ административон бӕстыхайы ӕмӕ уӕлӕмхас фӕндаджы арӕзтад уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Раздӕр уыди афтӕ, что мӕнӕ центрты стыр машинӕтӕ вообще нӕ цыдысты ууылты. Мӕнӕн хай уыди тынг аразинаг. Цӕрджытӕ дӕр-иу хъаст кодтой, хау нын иу машинӕ гравир калд. Мӕ сфӕнд кодтам ардыгӕй райдайӕм. Хотя бы односторонний стыр машинӕтӕ или афтидӕй, или груженные хауылты цӕуой ӕмӕ нагрузка центры фӕндагыл уыйбӕрц ма уа. Тыбылты Ванда ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ ма уыцы иу рӕстӕджы иуварсгонд цӕуы Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕныл ӕрцӕугӕ авари дӕр. Дзӕвгар рӕстӕг доны хӕтӕлӕй дон кӕлы фӕндагмӕ ӕмӕ йын бахъыгдардта йӕ уӕлцъар. Донӕн йӕ фылдӕры хай калди иуылдӕрдта ӕмӕ мӕ уыцы дон горӕтмӕ дӕр ссӕуы. Иу фондз азӕй фылдӕр почти вӕччӕн иу авд азы хауылты сӕ ӕмӕ хаусы дон ссӕуы уым дӕлӕмӕ. Ахъавыдыстӕм, скъахӕм ӕмӕ фенӕм, кӕсӕй кӕлы тынг бирӕ дон сӕфти уыцы ран. Мӕ ерын куы саразӕм, уӕд зау дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни, доны уавӕрмӕ горӕтмӕ дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни. Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад ӕввахс рӕстӕджы ӕркӕсдзӕн цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады куысты нывӕзтмӕ ӕмӕ ӕрывналдзысты ноджыдӕр цалдӕр цӕрӕн пункты хӕрзарӕзтадмӕ, банысан кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тедеты Ляна, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ӕрыздӕхтысты нӕм цӕттӕ специалисттӕй. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл 15 ӕвзонг лӕппуйы сӕ архайд адарддӕр кӕндзысты сӕ райгуырӕн зӕххыл. Уыдонӕн абон раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валерий ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕдыл дипломтӕ ӕмӕ риуылдарӕн нысӕнттӕ раттыны цытджын церемони Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Краснодары университет ацы аз каст фесты нӕ республикӕ фондз ӕвзонг адӕймаджы. Национ ӕдасдзинады барадон ифтонгады къабазы дипломджын специалисттӕн ма лӕвӕрд ӕрцыд милицийы лейтенанты цинтӕ. Рауагъдонтӕн арфӕ ракодта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валерий ӕмӕ сын загъта сӕ службӕйы дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ацы аз каст фесты 15 хуссар-ирыстойнаг лӕппуйы ӕмӕ сын дипломтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ацы къуырийы. Уыдон сты Волгограды академийы, Воронежы институты ӕмӕ Ростовы юридикон институты рауагъдонтӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрадты хсӕн бадзырды фӕлгӕтты республикӕ абитуриенттӕн алы аз дӕр фадат фӕйы мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын. 2009 азӕй фӕстӕмӕ ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты 300 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕр службӕ кӕнынц нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады органты. Чертхъоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Рӕстӕджы цыдимӕ не хсӕнады царды бирӕ фӕивта, ӕнӕаивгӕ баззадысты посты лӕггӕдтӕ. Уыдонӕй нырма дӕр ӕхсызгонӕй пайда кӕнынц не мбӕстӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма постхӕсджытӕ хӕдзӕрттӕм хӕссын райдыдтой фӕндагон змӕлды уагӕвӕрд фехалыны фӕдыл хъусынгӕнӕн гӕххӕттытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Уыдтаты Аленӕ. Хуссар Ирыстоны постон-телеграфон службӕ ӕххӕст кӕны хицӕн хуыз лӕггӕдтӕ. Не мбӕстӕгтӕн фадат ис посты ӕрвитӕггӕгтӕ, бандеролтӕ, фыстӕджытӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ дунейы бирӕ бӕстӕтӕм арвитынӕн. Афтӕ ма постхӕсджытӕ хӕссынц не мбӕстӕгтӕн сӕ пенситӕ ӕмӕ сывӕллӕтты пособитӕ. Ацы куыстуаты генералон директор Тыджыты Нудары ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы постон службӕимӕ бафыст ӕрцыд бадзырд. Уый фӕлгӕтты уыдон дунейон аренӕйыл архайынц Хуссар Ирыстоны посты номӕй. Мы можем и посылать все почтовые, любые почтовые отправления в любую страну, член Почтового союза. И также получать через Россию отовсюду, фактически отовсюду. Трудности у нас в том, что доходы падают. Вот доходы, ну, в основном на подписку. Подписка на местные газеты упали на 60%. И так у нас зарплаты маленькие. В сельской местности почтальон получит оклад почтальона 6 тысяч рублей. А 9 150 200 этот по городу. Правительство нам обещает Увеличить дотацию. Ноджы ма иу проблемӕ банысан кодта Тӕджиаты Нодар. Цы бӕстыхайы кусынц, уӕлдайдӕр дыккаг уӕладзыг у ӕдзӕллаг уавӕры. Бӕстыхай у рагон, арӕзт ӕрцыд 1930 азы ӕмӕ йӕ хъӕуы капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Уӕлдай тынгдӕр бӕстыхай бахъыгдард 2000 азы хӕсты рӕстӕджы. Мидӕмӕ бахизгӕйӕ адӕймаджы цӕстытыл ауайы 2000 азы уӕззау рӕстӕг. Вы сами видели, правительство нам уже давно обещает отремонтировать наше здание. Вы сами видели вот по пути сюда, в каком оно состоянии. И, конечно, ну, само собой, со временем все ветшает, все приходит в негодность. Если нам правительство поможет, мы очень надеемся на новое руководство республики. Уӕлдай ранымайгӕ лӕггӕдтӕй дарддӕр ма постхӕсджытӕ хӕдзӕрттӕм хӕссын райдыдтой фӕндагон змӕлды уагӕвӕрд фехалыны фӕдыл хъусынгӕнӕн гӕххӕттытӕ. Оттаты Алена, Чихойты Альдина, Арсойты Зарима, информацион рауагъд «Абон». Ирон адӕмы историйы трагикон цаутӕ, уыдоныл ныхас цыд Хуыцъейы хъӕуы культурӕйы хӕдзары уагъдцӕуӕг мадзалы. Ам ма айзӕлдысты ирон адӕмон зарджытӕ ӕмӕ нӕ адӕмы геноцидыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Историктӕ, фысджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, паддзахадон университеты ӕмӕ районы скъолаты ахуыргӕнджытӕ хуынд ӕрцыдысты Хуыцъейы хъӕууон культурӕйы хӕдзармӕ. Дзауы районы администрацийы культурӕйы управлени сорганизаци кодта мадзал, цы ран дзырд цыд историон факттыл, ирон адӕмы цы зындзинӕдты сӕртыл бахъуыд рахизын, цӕмӕй куыд наци, афтӕ нӕхи бахъахъхъӕнӕм, уыдӕттыл. 1990 азты меньшевикон Гуырдзыстон ирон адӕмы ныхмӕ расидт ӕцӕг геноцид. Нӕ адӕмы цагътой этникон ӕмӕ национ миниуджытӕм гӕсгӕ. Уӕд фӕмард сты мингай адӕймӕгтӕ, сыгъд ӕрцыдысты сӕдӕгай хъӕутӕ. Ирон адӕмы бахъуыд сӕ цӕрӕнбынӕттӕ ныууадзын ӕмӕ хӕхты сӕртыл Цӕгат Ирыстонмӕ фӕлидзын. Историкты ныхӕстӕм гӕсгӕ, 100 азы фӕстӕ дӕр бӕрӕг нӕу, цал адӕймагы фӕмард ӕмӕ лигъдонтӕ цалӕй систы, уый. Ӕстӕм июны Советон хицауад расидтысты Хуссар Ирыстоны Онӕй Гуыршетмӕ. Уымӕн мӕ усты зӕххытӕ дӕр Онӕй Гуыршетмӕ иу регион хъӕутӕ уыди. Дыууадӕсӕмы Гуырдзыстон договор Азербайджанимӕ хӕсгӕ кодтой, договор бакодтой ӕмӕ ардӕм се фсад ӕрбакалдтой. Мӕ сытӕрсыди цудон фехъуыстат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ цӕсӕмӕ 5 000 мӕрдӕг ӕстыр цифрасты. Мӕджы мӕлгӕ хайбӕрса кодта. Фӕлӕ уым халиратӕй мӕ лискӕтон хайбӕрса кодта, мӕ цӕфтӕстӕмӕ боны бойдӕнч. Уӕдчы нӕ усы цифратӕ хъӕуы иуылдӕр иугъуызыл. Ӕгӕрыстӕмӕй ма архивты ссардтам ахӕм фыстӕг дӕр мӕ мӕнӕ Альберт Сергеевич разагъта геноциды жертватӕ нӕй гӕнӕн зӕгъын 5000 уыдысты, 4000 уыдысты, уый нӕхи сайӕм. Ссардтам цифра 40 000. Фӕлӕ отчет, йӕ партийы отчет уыди, ӕмӕ радта Санахъоты Владимир Арживанович. Ӕмӕ уый отчеты фыст афтӕ гуырзыдан фӕхъыг уыдысты, нӕ дам бауагъта 40 000 фыссын, ӕмӕ дам ӕй ныффыссӕм 4000. Нӕ хъуыддагыл куы нӕ басӕттӕм, ашы фыдракӕнд геноцид кӕй уыди, уӕд ӕй дунейӕн дӕр нӕ бамбарын кӕнджыстӕм. Махӕн нӕ алы уд дӕр у хӕуийонг зынаргъ, ӕмӕ акӕс сасугтӕ фесӕфтам. Мӕ сын аргъ куы нӕ скӕнӕм, уӕд геноцидӕн йӕ бындур дӕр уыджени хӕлд. Хуссар Ирыстоны адӕмы истори йемыдзаг у трагикон цаутӕй. Зары фӕндагыл ӕнӕаххос лигъдонты амарын, Ереды ӕмӕ Цъинагары трагедитӕ, цалдӕр хӕсты, кӕцыты амӕттӕгтӕ систы бирӕ ӕнӕаххос сабыр цӕрджытӕ. Алкӕцы историон цау дӕр хъуамӕ сахуыргонд ӕрцӕуа лӕмбынӕгӕй, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ зоной сӕ ивгъуыд, банысан кодтой мадзалы хайадисджытӕ. Мӕ фӕнды ушахан лӕппутӕ дис, мӕ шахан патриотизм дис, уш лӕппутӕй просто диссаг шагдар. Ничи нӕ хъуыды кодта, ничи мӕнӕ ӕхсӕв бакусу, или куыстмӕ башава, или мӕнӕ уш операция маша джинс масте, исте бригада вообще люди не люди. Саход алкӕмӕн дис, Ирыстон бахъахъхъӕнӕг. Мӕ бахъахъхъӕдтой. Мах куы нӕ уӕлӕм, уӕддӕр нӕ сырдтӕ, нӕ нывтӕ, нӕ зарджытӕ, нӕ пьесатӕ, нӕ аивады хъуыддаг уӕддӕр дженисмӕ нӕ фӕлтӕртӕ дӕр зонджысты. Ӕмӕ уын стыр бузныг, абон чидӕриддӕр башатӕ кодта, мӕ хайад райста ашы мадзалы, иуылдӕр ын стыр бузныг. Мадзалы райхъуыстысты ирон адӕмон зарджытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны историйы трагикон цауты фӕдыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Осетия, как твой народ, помочь бы смог своим же детям. И нет в войне чужих Тедеты Роза, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 2 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.